E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Jo o soi une pipine moderne. Mi clami Barbie e o soi fate di plastiche, cui cjavei simpri ben petenâts. O soi piturade come une principesse e il gno vistît al è simpri ae mode. Gnagne Lorena, mandi. Ciute, cjale, stâtu zuiant? Sì, cu le mê pipine Barbie, ti plâs? Bielissime, e je bielissime. Oh, se mi impensi dai zugatui che o vevi jo cuant che o jeri frutine. Mi plasarès mostrâti lis pipinis che o dopravin une volte. Mi pâr di visâmi che tal cjast al varès di jessi un baûl plen di zugatui che o dopravin jo e gno fradi cuant che o jeri piçinins. Podaressistu lâ a cirîlu, propit, o soi tant curiose, gnagne Lorena. Par te cheste altri. Oh, Ninine, grazie, ti spieti ca. Cjatistu? Sigûr! Spiete, spiete un moment. Cjatât! Ma ce che al pese? Aio di judâti? Mari sante! No, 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 no. O cumbini di bessole. Lu puarti tal curtîl. Ti spieti là. O rivi, o rivi subite. Puartio le mê pipine? E parcè no? Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ i zugatui ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîju? Vie! Ju vêso cjatâts? Brâfs! Fasimi viodi, o soi curiose. Diu, ce ricuarts. Viodìn, viodìn. O soi curiose ancje jo, parcè che al è passât tant timp. Oh, ce bielis chês pipinis! No son compagnis di chês di cumò, però, no, par nuie. Cjale, chês chi me veve fate mê none. Pardabon, ce biele! Cun dai flics di stofe, dai ritais, parcè che sâtu, une volte no si butave vie nuie. E alore, magari cul linzûl, il cuarp, i stafets ricamâts, ancje il grimalut ricamât, cjavei di lane. Cjale chê chi, cjale chê chi. Scufute rosse, ce biele! Magjie des magjiis, cui devential cumò? La none! Ma fasìn viodi, ti prei, cjalait, fruts. Chê ca e je le none, e dopo, e dopo, e dopo, si zire la cotule, e une magjie, e devente Scufute Rosse, us plasio? Ma e je bielissime. E jere brave mê none, eh. Dai, ce brave. E no dome cussì, ancje a fâ uncinet, cjale chê chi e je fate di lane, dute uncinet. Ce biele, ce brave. No son bielis, ma e son sicuramentri origjinâls. E fatis cul cûr sicuramentri, ce biele. E chê chi piçinine, piçinine, ancje chê chi e je fate cu la lane, fate sù a matassute. Ce ninine. E dopo, pai fruts, une bale. Une bale simpri fate cun ritais di stofe. Cul peçot, ma cemût si fasevie a zuiâ cun chê ca? Chi no si zuiave di balon, si zuiave cussì, a cui che la tirave plui lontan. Morbide. Si podeve zuiâ in cjase, però no si riscjave di rompi nuie. Ah, tu no spacavis nancje un veri. Dopo, eco. Il trenut fat di len. A jerin fats di len. Zuiavitu ancje tu cun chel ca? Par dî la veretât, plui gno fradi. Plui to fradi, ce biel, fat di len. Oi, oi, invezit. Cumò ti mostri cun ce che o zuiavi. Sâtu ce che a son chi dentri? I vues di piarçui, a ce coventino i vues di piarçui? I vues di piarçui. Si faseve un zûc di abilitât. Jo, par dî la veretât, o jeri tant brave, mi jeri alenade, mi alenavi tant. Campionesse di vues di piarçui, dai. Si podeve zuiâ ancje cui classûts, però jo o ai simpri zuiât cui vues di piarçul. Alore, si faseve cussì. Vedìn se mi visi, parcè che al è passât tant timp. Dai, dai, viodìn. Si cjape sù un vuessut e dopo si à di fâ cussì. Ce brave! Une volte, jo e tu. Prove, prove. Oh, jo no soi buine, jo. Tu sês une campionesse. E dopo il zûc al è lunc, chi al è nome il principi. In zenoglon? Come che ti va ben. Oh, benissimo. Alore, prime o tiri u. No, no, cun chê altre man, simpri cu la stesse. Tornìn a provâ. Cu la stesse man. Prove, prove. Tire. Brave! Dai, dai, aspete. Bravissime! Cuasi, cuasi. Beh, Diu, par jessi la prime volte. E po dopo, beh, vedìn. E chi? Sâtu ce che e je? Sì. Le vin ancje cumò, le cuarde par saltâ. Però chê chi e je plui biele. Parcè? Fate di len. Di len. No di len e di cuarde vere, no di plastiche. Vûtu provâ tu? Preferirès di no, sâtu? Ah, jo di propit, propit, o ai la schene che no je tant juste, ta chei dîs achì. Ma al è di tant che no provi. Prove tu, vedìn. Viodìn. Oh, brave Daria, tu sês stracade un pôc, eh? Oh, ce faturis. Oh, beh. Dami chi la cuarde che... Ah, ce biel. Oh, un altri zûc un pôc di abilitât. Vedìn se tu sâs ce che al è chel chi. Un sac di patatis? A ce coventavial un sac di patatis? Par scuindisi? No, par cussì. No. Ah, pai pîts. Se tu lu metis pai pîts. Pardabon? Ce si fasial? Scuindisi dentri. Une gare! Brave! Poi le vinci! Oh, sì. Oh, sì. Stoi par rivâ! Oi, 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 oi. Ce pache! No, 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 oh, puarine, puarine. Ma tu sês une campionesse in ducj i zûcs! Tu vincis simpri, ce brave che tu sês. Chei di une volte, chei di cumò, no savarès nancje cemût che si fâs. Si podeve fâ il zûc di Gjate Vuarbe. Ce vuelial dî vuarbe, gnagne Lorena? Vuarbe al vûl dî che nol viôt. Che nol viôt? Che nol viôt. Anute e Toni a jerin doi fradis, une vore vivarôs. Une dì di ploie di Invier, chei doi, stufs di fâ simpri i solits zûcs, a àn decidût di lâ a fâ un zirut al cjast, par viodi se a cjatavin alc di interessant. Ju à incuriosîts dal moment un casson di len, sierât cuntun lochet. Stant che parsore e jere la clâf, a àn decidût di vierzilu e, cun grande maravee, a àn viodût zugatui particolârs, ducj plens di polvar. Un vecjo trenut di len di tancj colôrs al jere poiât dongje di une pipine di peçots, cul vistît rot chi e là, e di une bale cuside cun piçui ritais di tele. I doi a àn capît subit di vê cjatât un piçul tesaur. A jerin i vecjos zugatui che a dopravin i lôr vons. Alore a àn decidût di puartâju te cjamare e di sistemâju dongje dai lôr zûcs. Ma te gnot al è capitât alc di particolâr. Si sa, di fat, che cuant che in cjase ducj a duarmin, i zugatui, come par magjie, a cjapin vite. Ma l'incuintri tra i vecjos e i gnûfs rivâts nol è stât seren. Di fat, cuant che la bale di corean e à viodût chê di peçot, i à dite: Ce fasistu chi? Cemût, ce che o fâs? O soi vignude fûr dal baûl che al jere tal cjast. Par tô cognossince, mi à fat a man la none bisdianute e cun me al zuiave il nono di Toni cuant che al jere piçul. Oh, ce braurine che tu sês! Ma cjaliti, tu sês cussì mole che no tu rivis nancje a sbalçâ. Ben, e tu, tu sês cussì dure che se cualchidun al zuie cun te e si fâs mâl, i ven une sgrumbule alte 3 metris. No sta cjolmi in zîr, parcè che jo o soi la plui benvolude dai fruts piçui. Cuant che a àn finît di barufâ lis dôs balis, a son lis dôs pipinis che a tachin a dîsi di dut. E tachi la Barbie. Ancje tu rivistu dal cjast? E sêstu ancje tu fate a man? Ah, di sigûr, cun chei cjavei di lane. E tu? Crodistu di jessi plui biele di me cun chei cjavei imberdeâts che ti fasin semeâ une strie? Jo almancul o soi plui biele, parcè che o soi uniche. Invezit di Barbie come te a 'nd è milions di milions. A sintî chês barufis, ancje il trenut eletric al cjape coraç e al tache un tarleç cun chel di len. Ti sêstu viodût ben? Cun chês ruedis di len? Volaressistu forsit cori su lis sinis? Cjale che jo o soi plui biel, parcè che o soi plui naturâl di te. O soi dut di len e no di plastiche. E po, ti sêstu cjalât ben? Ti consei di gjavâti chê campanele, tu fasis ridi. A saressin lâts indevant cussì se nol fos intervignût un piçul ors di peluche, che cuntune vore di inteligjence al à dit ai doi barufants: Sintît, secont il gno parê nol à sens che voaltris o ledis indevant a barufâ. Anute e Toni a puedin zuiâ benon cun ducj voaltris daûr des ocasions. Ducj o sês biei te stesse maniere, parcè che o sês diferents e amâts dai fruts. Fuarce, fasêt la pâs! A sintî chês peraulis, i zugatui si son vergognâts un pôc dal lôr mût di fâ e a àn pensât che ce che al veve dit l'ors al jere pardabon vêr. Di chê dì a àn vivût ducj in armonie te cjamarute disordenade di Toni e Anute. E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par furlan, zûc. Par talian, gioco. Par inglês, game. Il frut che nol zuie nol è un frut, ma il grant che nol vûl plui zuiâ al à pierdût il frutin dentri di se. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. ce che mi è sucedût vuê? Vuê gnagne Lorena e à sgarfât tal cjast e à cjatât un vecjo baûl cun dentri i zugatui che jê e doprave cun so fradi cuant che a jerin piçinins. Mi à fat cognossi zûcs diferents, par esempli pipinis di lane e di peçot, une bale simpri di peçot, par vie che une volte no si straçave mai nuie, la cuarde par saltâ, i sacs di patatis par fâ une gare insiemi, un fassolet par zuiâ a gjate vuarbe. Ce vuelial dî vuarbe? Che no tu viodis nuie e che tu âs di lâ a palpe cui voi taponâts. E dopo un zûc di abilitât cun cinc vues di piarçui. O vin contât ancje une storie cun protagoniscj i zugatui di une volte e chei di cumò. Mi soi tant divertide cun gnagne Lorena D'Agostini. Jê e à simpri maraveis di fâmi cognossi, dal sigûr pe sô lungje esperience di mestre de scuele primarie, ma ancje par vie de sô grande fantasie. Cumò, Vigji, o voi a fâ di cene. Maman, fruts! E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. Alore, i vantaçs che al à puartât il furlan ta mê famee a son chei di vê une comunicazion eficace e, torni a dî, intime e imediade, parcè che une lenghe no à dome peraules vueites, a puarte cun se dute une struture, dut un mût di pensâ, une filosofie daûr. Duncje, comunicâ intune lenghe invezit che une altre a compuarte un condividi sentiments e une vision dal mont diferente. I vantaçs, però, al lât pratic a son ancje altris. Jo i viôt in mê fie une elasticitât, in gjenerâl a scuele, però in particolâr cu las lenghes. Par esempli, nô i amìn viagjâ, ultimamentri si sin mots un pôc in cualchi paîs european, e mê fie e je proprio une esigjence sô, a pene che i rivìn, a vûl savê cemût che si salude, a vûl savê cemût che si dîs gracie, prego, e a lu impare subite. Jo i crôt che chest al vegni no dome dal jessi stade esponude subite a une condizion bilengâl, ma al vegni ancje dal fat che cualchi volte fâ part di une condizion di lenghe minorizade a ti puarte a vê une concezion dal mont plui relative. Cheste e je une robe che e riguarde i gjenitôrs fondamentalmentri, ma a passe ai fîs. Cheste relativitât e je une relativitât che ti fâs pensâ che dutes las lenghes a àn une dignitât compagne, che ducj i sin diferents e che la neste umanitât e je fate di tancj piçui tesaurs linguistics, culturâi diferents. E duncje ancje une maniere par insegnâur che tal localisim, tal piçul, a son platâts grancj tesaurs. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.